Үтүө күнүнэн, доҕоттор! Эһиги көрөҕүт Саха сиринээҕи медиация киинин Сокуон сирэ ханаалы уонна эһигини кытта мин, юрист-медиатор Сандара Кулаковская. Үлэ дьол диэн истибиккит? Эһи санааҕытыгар хайдаҕый? Мин санаабар саамай сөп. Оттон эбэтэр ким үлэлээбэт ол аһаабат диэн дуу. Сэрэйбиккит курдук бүгүн кэпсэтэр тиэмэбит үлэ туһунан уонна үлэһит киһи быраабын туһунан. Олус үчүгэй күн буолбут. Трудовой кодекс диэни бары истибиккит буолуо. Арыы сахатытан үлэ кодекса диэххэ сөп. Бу Россия үлэһит дьонугар саамай сүрүн сокуон буолар. Манна барыта ыйылла сылдьар. Үлэһит киһи туох бырааптааҕа эбээһинэстээҕэ, уоппуската, хамнаһа хайдах ааҕыллыахтааҕа, хайдах бэрээдэгинэн үлэлиэхтээҕэ, хайдах уурайара бэл барыта баар. Соцпакет диэннэрэ эмиэ ыйылла сылдьар. Холобура, ийэ киһи үлэлииригэр туох чэпчэтиилээҕэ, доруобуйатынан хааччахтаах дьон туох тупсарыылаахтарый, сокуоннай сааһын туола илик оҕолор хайдах үлэлиэхтээхтэрий, барыта-барыта ыйылла сылдьар. Уонна оттон уһук хоту олорор дьон туһунан кэпсиир эбит буоллахха, биһиги Саха сирин дьоно уһук хоту олоробут. Биһи үлэбит бу усулуобуйата тыйыс диэххэ сөп. Ол иһин трудовой кодекс, үлэ кодекса биһиэхэ эмиэ чэпчэтии тупсарыы курдук оҥорор. Холобура, хамнаспытыгар биһиги эбии коэффициеннаахпыт. Ол иһин Россия атын бу оройуоннарыгар олорор дьонтон биһиги хамнаспыт, орто хамнаспыт арыы үрдүк. Биһиги 2 сылга биирдэ бу уоппуска айаҥҥа барар эбит буоллахпытына, ол айаммыт төлөбүрэ төлөнөр. Биһиги уоппускабытыгар сынньалаҥ күммүтүгэр 24 күн эбии эбиллэр, онон биһи өрүү өр сынньанабыт диэххэ сөп. Уонна да атын чэпчэтиилэр, тупсарыылар бааллар. Уопсайынан ылан көрдөххө, сокуон үлэлиир киһини харыстыыр, өрө тутар. Онон наһаа элбэх быраап биэрэр. Ол эрээри дьон барыта трудовой бу договорунан, үлэ договорунан үлэлиир буолбатах. Оччо ханнык договорунан үлэлииллэр кинилэр? Киһи үлэҕэ киирэригэр булгуччу ыйытыахтаах, кинини ханнык дуогабарынан үлэҕэ ылалларый? Трудовой дуу, үлэ договора эбэтэр гражданско-правовой диэн сакаас курдук буолар, судургутук эттэххэ. Трудовой буоллаҕына киһиэхэ пенсията, араас социальнай пакета чисто барыта баар буолар. Киниэхэ трудовой кодекска суруллубут быраап барыта көрүллэр. Ол олус үчүгэй, кини үлэлиир ыстааһа эҥин барыта бара турар. Оттон гражданско-правовой диэн ааттанар договорунан кинини ылар эбит буоллахтарына, кини нууччалыыта этэр эбит буоллаххына, исполнитель буолар, толорооччу. Киниэхэ сакаастыыллар, кини толорор. Киниэхэ кинини үлэлэтэр тэрилтэ уонна кини тэҥ бырааптаах буолаллар. Холобура, тэрилтэ киниэхэ тугу эрэ сакаастаан оҥор диир, кини ону толорор. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы үлэлиирэ наадата суох, кини сүрүнэ диэн үлэтин түмүгэ баар буолуохтаах. Ол баар сүрүн уратыта. Холобура, киһи кылгас кэмҥэ үлэлиир эбит буоллаҕына гражданско-правовой договор сөп түбэһиэн сөп, эбэтэр кэлэ бара сылдьан үлэлииргэ сөп түбэһэр. Оттон сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри тэрилтэҕэ тиийэн үлэһит курдук үлэлиир эбит буоллаҕына, маннык дуогабар табыгаһа суох. Онон үлэһит дьон толкуйдаан билсэн көрүҥ, ханнык дуогабарынан эһигини үлэҕэ ылбыттарый? Аны үгэс курдук ыйытыыларбытыгар көһүөххэ, дьон тугу ыйытар эбитий? Коронавирус кэмигэр ыраахтан үлэ төлөбүрэ хайдах буолуохтааҕый диэбиттэр. Ыраахтан, ол аата удаленно үлэлиир үлэһиттэр хамнастара кылгастык эттэххэ кыччыа да улаата да суохтаах. Сдельнай хамнастаах үлэһиттэр эмиэ уруккуларын курдук төлөбүрдэрин ылыахтаахтар. Бу хамнас диэн өйдөбүлгэ туох киирэ сылдьарый диэн элбэхтэ ыйыталаһаллар. Оклад эрэ дуу эбэтэр туох баар ити стимулирующай надбавкалар иһин барыта киирэ сылдьаллар дуу диэн боппуруостар баар буолааччылар. Ону онно эппиэттээн Минтруд быһаарыытыгар киһи ыйдааҕы хамнаһыгар оклад эрэ буолбакка барыта киирэр диэн суруйбут. Бу күннэр өрөбүллэргэ даҕаны, бырааһынньык күннэригэр даҕаны киирсибэттэр. Ол иһин хамнас улаатыа суохтаах. Маны работодатель бэйэтин баҕатынан эрэ улаатыннарыан сөптөөх. Хамнас Уруккутун курдук эмиэ түһүөхтээх, туох төлөнүөхтээх күнүгэр төлөнүөхтээх. Уонна бу работодателлэр производственнай чаас аччаан фактическай үлэ иһин биир аҕыйыыр диэннэр хамнаһы кыччатыахтарын баҕараллар. Ону буллаҕына бэйэлэрин баҕаларынан туох үлэһит сөбүлэһиитин ылбаккаалар кыччатар бырааптара суох. Оннук кыччаттахтарына даҕаны эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Ол иһин соглашением сторон оннук үлэһит сөбүлэһэр эрэ буоллаҕына баттыахха сөп, кыччатыахха сөп. Миигин үлэҕэ ылбыттара уонна туох да докумуону баттаппатахтара, ханнык дуогабарынан үлэлиирбин хантан билэбиний? диэн ыйыппыттар. Үлэһит киһи кэлэн хаҥата-иҥэтэ суох тэрилтэҕэ киирэн үлэтин хаҕалаабыт эбит буоллаҕына, туох да бирикээс таххабатах буоллаҕына, туох да дуогабар баттамматах эбит буоллаҕына, кини трудовой дуогабарынан үлэлиир аатырар. Билигин пенсионербын, урут тэрилтэҕэ үлэлиир кэммэр проездпын төлүүллэр этэ. Билигин оннук бырааптаахпын дуо диэн ыйыппыттар. Киһи тэрилтэҕэ үлэлиир кэмигэр уһук хоту олорорун иһин киниэхэ билигин эппитим курдук икки сылга биирдэ айанныыр барар эбит буоллаҕына айана төлөнүөхтээх. Оттон пенсияҕа таххыбыт эбит буоллаҕына уонна кини ханна да үлэлээбэт эбит буоллаҕына эмиэ онтуката хаалар икки сылга биирдэ Россия иһинэн кини айаннаатаҕына айанын төлөбүрэ төлөнүөхтээх. Бу туһунан пенсионнай фоҥҥа бараҥҥыт билсиэххитин сөп. Так, үлэм салалтатын кытта биир тылы булумаары гынным, суутка барарым кэллэ, туох атын миэрэ баарый диэн ыйыппыттар. Үлэ бырааба көмүчүлэнэр, кэһиллэр түгэнигэр ханнык ньыма туттуллара мөккүөр ис хоһоонуттан, туругуттан уонна таһымыттан тутулуктаах. Уопсайынан эттэххэ, хас даҕаны ньыма баар. Бастакы ньыма бэйэ бэйэни кытта кэпсэтиһии, ол эбэтэр үлэһит уонна үлэ биэрээччи ыккардыларыгар переговор диэн ааттанар. Ол гынан баран сороҕор переговор кыаллыбат эмиэ буолар, тоҕо диэтэххинэ үлэ биэрээччи хаһыытаабыт, бардьыгынаабыт, остуолу охсубут, оттон үлэһит ааны хайа быраҕан тахсан барбыт буолар. Бу кэнниттэн кырдьык переговор ыытар уустуктанар. Иккис ньыма комиссия по трудовым спорам нөҥүө, ол эбэтэр үлэ хамыыһыйатын нөҥүө бу хамыыһыйа хайдах үлэлиирэ, дьыаланы хайдах көрөрө барыта үлэ сокуонугар ыйылла сылдьар. Онтон өссө биир ньыманан идэлээх сойуустар көмөлөрүн туттуу буолар. Оттон бу ньымалартан хайалара даҕаны табыллыбат буоллаҕына, сууттаһааһыҥҥа барабыт. Ол гынан баран өрүттэр сууттаһыы диэн быһыы-майгы, үп уонна бириэмэ өттүнэн уустуктардааҕын өйдөөн, мөккүөрү дириҥэппэккэ, кэҥэппэккэ, силистээн-мутуктаан ыраатыннарбакка, эйэ-дэмнээхтик быһаарсаллара дьиҥэ ордук. Ол иһин үлэһит уонна үлэ биэрээччилэр билин кыайан билбэккэ, тустарыгар туһаммакка сылдьар медиация диэн саҥа ньымалара баарын санатабын. Медиация диэн тугуй диэн ыйыталлар. Медиация диэн мөккүөргэ сыһыана суох анал үөрэхтээх специалист көмөтүнэн бу мөккүөрдээх өрүттэр бэйэ-бэйэлэрин сөптөөхтүк өйдөһөн уонна бэйэлэрин интэриэстэригэр олоҕуран сөбүлэһиигэ кэлэллэрэ буолар. Сөптөөхтүк барбыт медиация кэнниттэн үлэһит уонна үлэ биэрээччи эйэ-дэмнээхтик үлэ сыһыаннаһыыларын салгыыллар эбэтэр эйэ-дэмнээхтик өстөспөккө эрээри үлэ сыһыаннаһыыларын бүтэриэхтэрин сөп. Онон алдьатар дөбөҥ, оҥорор уустук диэн өбүгэ муударай этиитин өйдөөн, ханнык баҕарар мөккүөрү эйэ-дэмнээхтик кэпсэтиинэн быһаарсарга сөбүн умнумуоххайын. Мин болдьохтоох, ол эбэтэр срочнай дуогабарынан үлэҕэ киирбитим, трудовой договорынан диэбиттэрэ. Срога сотору бүтэр, оттон билигин оҕолоноору сылдьабын миигин ураталлар дуо диэбит. Маннык түгэҥҥэ эйигин ким даҕаны ууратар бырааба суох. Бу дуогабаргыт болдьохтоох да буоллун, срочнай болдьоҕо да суох буоллун, срога суох да буоллун, эһиги иһин биир бу Оҕонон таххыаххытыгар дылы эһигини ууратар бырааптара суох. Сокуон оҕоноору сылдьар ийэлэри көмүскүүр. Биһигини сокращениеҕа ыытан эрэллэр. Сокращение көннөрү ууратартан туох уратылааҕый? Сокращение диэн судургутук этэр эбит буоллахха, киһи үлэлии сылдьар дуоһунаһа суох буолар. Бу киһини уураппаттар, дуоһунаһа суох оҥороллор. Дуоһунас суох буоллаҕына киһи хайыаҕай уурайарыгар тиийэр дии. Сокращение буолуон икки ый иннинэ үлэлэтэр тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ үлэһит киһиэхэ бу сурук ыытыахтаах, уведомление баттатан туран, илии баттатан туран диэхтээх бу эн үлэлии сылдьар дуоһунаһын суох буолар, эн уурайа, уурайаҕын эбэтэр биһи эйиэхэ атын дуоһунаһы биэрэбит диэн. Туох тэрилтэҕэ баар атын хамнастаах, улахан үрдүк хамнастаах үлэни барытын киниэхэ үлэлиигин дуо диэн ыйытыахтаахтар. Ол кэнниттэн киһи икки ый ааспытын кэнниттэн ханнык да дуоһунаска сөбүлэспэккэ уурайабын диир эбит түгэнигэр икки ыйынан кини оччоҕо уурайар. Уурайбытын кэнниттэн киниэхэ выходной пособие диэн эбии төлөбүр төлөнөр. Кини ол төлөбүрүн бастаан тэрилтэттэн ылар, онтон тиийэн Центр занятости диэн тэрилтэҕэ учуокка турар уонна алта ыйга дылы тиийэ орто хамнаһын ылар кыахтаах. Мин биир күн үлэбэр тахсыбатаҕым, онно ууратан кэбистилэр, ол сокуоннай дуо диэн ыйыппыттар. Киһи холобура үлэлиир эбит буоллаҕына, үлэтин миэстэтигэр түөрт чаастан ордук уһун суох буоллаҕына, Кинини прогул диэн ааттааннар, үлэтигэр тахсыбата, үлэтигэр кэлбэтэ диэн ааттааннар ууратар кыахтаахтар. Онно акт оҥоһуллар, бирикээс тахсар. Онон үлэлиир эбит буоллаххытына, үлэҕитигэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыҥ. Уонна ханна эрэ ыраах барар эбит буоллаххытына, ыалдьар эбит буоллаххытына, эрдэттэн хайаан даҕаны биллэриҥ. Онон, доҕоттор, үлэһит киһи быраабын ибиллигит уонна иһиттигит, эбии билиэххитин баҕарар эбит буоллаххытына интернеккэ киирэҥҥит трудовой кодекс диэн бэчээттээн көрүҥ, эбэтэр телефоҥҥутугар сыһыарыыта хачайдааҥҥыт онно ааҕыҥ, билсиҥ. Бэйэтин быраабын киһи билэр киһи олоххо ордук ситиһиилээх буолар диэн тураммын бу биэриибин түмүктүүбүн. Биһи ханаалбытыгар суруйтарыҥ, сүрэххитин тураргытын умнумаҥ, биһи онтон олус үөрэбит. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.